Madam, misie, bonswar. Bienveni dan Laktialite azordi. ICAC ti abandonn de lanket an 2011 ek 2014 konsernan akizision enn bien imobilie ki konsern Pravind Jugnauth. Sete alepok ki Dr Navin Ramgoolam ti Premie Minis. An repons a PNQ, Pravind Jugnauth finn osi dir ki zame li finn interoze par ICAC dan sa kes la. Seans PMQT rezerve a Premie Minis marke par trwa expilsion sa mardi la dan Parlman. Deba lor Climate Change Bill dan Parlman, Premie Minis dir ki zis so gouvernman determine pou lit kont sanzman klimatik ek amenn bann mezir konkre. E deor, Lasinn finn anvway avek sikse enn sond lor lalinn. Dan Parlman azordi, Pravind Jugnauth finn dir ki ICAC ti abandonn de lanket an 2011 ek 2014 lor akizision enn bien imobilie ki konsern li, alor ki Premie Minis alepok ti Dr Navin Ramgoolam. Li ti pe reponn a PNQ, sef gouvernman finn explike ki Komision Antikoripsion kapav aret enn lanket e ki zame li finn interoze par ICAC dan sa kes la. Vwasi enn extre repons Premie Minis. Who took the decision in both cases to discontinue the investigation? The commission, composed of the chair, Mr Anil Kumar Ajodha, and the members, Mrs Indira Manrakhan. The chairperson, Mr Anil Kumar Ajodha, was nominated as Director General by Dr Navinchandra Ramgoolam. And can you imagine, as a matter of fact, I just say that as a matter of fact, Dr Navin Ramgoolam was Prime Minister, Mr Anil Kumar Ajodha was Director General of ICAC during those years, and the Honourable Leader of the Opposition was a senior minister. There is not even an iota of evidence. That's why they discontinued this inquiry. The case cannot be disposed of or set aside unless it is referred to the office of the DPP. From what he has said, I can only conclude that he is saying that that commission has not done its work properly and they have not referred the matter to the DPP. Therefore, they are incompetent and in fact, they did not assume their responsibility. Would he be making the public believe that under, and I repeat again, at a time when Dr Navinchandra Ramgoolam was Prime Minister of this country? Is he aware that ICAC requested for information in respect of receipt paid to the vendor? Is he aware of that? As far as I am concerned, I have never been requested to furnish any explanation to ICAC. I have never even been made aware. I've never even been called. There has been receipt of cash payments. That, No, but Mr Let me put my question and then he can Mr Speaker, sir, I take strong objection. If the honourable member has documentary evidence that he can prove that there have been payments and so on, yes, come forward, but you can't just say, we all know that there have been cash payments. I take objection to that. Let me give my ruling. You cannot come in the House and just say under the cloak of immunity that you have documents and receipts and all these, casting aspersions, putting accusations, insinuations. Put clear questions with regard to your main question. And if you have receipts or whatever, there are other institutions outside Parliament to look into that. If you have the courage, then do it. Prime Minister's Question Time dan Parlman ti marke par trwa expilsion, swa de lider lopozision Arvind Boolell, depite lopozision Patrice Armance ek depite mazorite Vikash Nuckcheddy. Arvind Boolell, ki finn refiz kit lemisik, finn named par Speaker ek ainsi li pou sispandi pou de prosin seans parlmanter e li pa pou ena akse a Lasanble Nasional pandan 2 zour. Sa bann insidan la finn arive apre ki finn ena kestion de depite Osman Mahomed lor difizion enn dokimanter lor bann prizon dan Moris. Kavin Tapesar. Sepandan, enn kestion depite Osman Mahomed lor difizion enn dokimanter lor bann prizon dan Moris lor Netflix ki bann depite Vikash Nuckcheddy, Salim Abbas Mahmood ek Patrice Armance finn esanz zot bann propo. What is happening in the House now? Yeah. Both members are reminded that you have to keep silent. I am on my feet. I am on my feet, both members. Both members, can you withdraw from the chamber? Both members, Honourable Nuckcheddy and Honourable Armance, please withdraw from the chamber. Pou sertin propo ki finn tenir a son ankont, Speaker Sooroojdev Phokeer finn answit demann a lider lopozision Arvind Boolell kit parlman. Don't reply. Honourable Leader of the Opposition, would you please leave the chamber? Withdraw from the chamber. Withdraw from the chamber. Withdraw from the chamber. One time, withdraw from the chamber. Second time, withdraw from the chamber. Withdraw from the chamber. Dokter Arvind Boolell pa finn aksepte e Speaker finn desid nem li, swa port enn blam avan ki li sispann laseans. Honourable Joanna Bérenger, you don't have the floor, honourable member. You should ask the floor in Parliament. You can't come and shout in Parliament. So, Honourable Leader of the Opposition, I'm naming you. A la repriz, Premie Minis Pravind Jugnauth inn prezant enn mosion pou demann la suspension du leader de l'opposition pou de prosenn seans e pou interdir li lakse a Lasanble Nasional pandan 2 zour. Mr Speaker, sir, in view of your decision to name the Honourable Leader of the Opposition, I beg to move that the Honourable Leader of the Opposition be suspended from the service of the Assembly for 2 days and the next two sittings. Seconded. The question is that the Honourable Leader of the Opposition be suspended from the service of the Assembly for 2 days and the next two sittings. Those in favour say aye, those against say no. The ayes have it. Pandan trans kestion adrese a Premie Minis, Pravind Jugnauth finn dir ki so gouvernman finn revwar bann alokasion vwayaz, bann per diem alabes a de repriz an 2015 ek an 2020. Premie Minis finn osi dir ki li'nn gagn enn konversasion par viziokonferans avek minis zafer etranzer de Japon konsernan deversman idrokarbir de MV Wakashio. Premie Minis finn par ayer dir ki Muslim Family Council pa kapav ranplas enn tribinal selon State Law Office. Kavin Tapesar. A enn kestion depite gouvernman Subhashini Luchmun-Roy lor bann mision ofisiel aletranze bann manb lopozision ant 2014 a 2019, Premie Minis Pravind Jugnauth finn dir ki zot finn vwayaze a 93 repriz o kou de plis ki 8 milion roupi. For the period January 2014 to December 2019, honourable members of the opposition attended 93 official missions abroad. The other costs, namely airfare, borne by government in respect of those honourable members, amounted to a total of 8,132,092 rupees. Pravind Jugnauth finn osi azoute ki montan bann per diem finn revwar alabes a de repriz an 2015 e lor di dernie exersis bidzeter. And in the budget speech of 2020-2021, it was also announced that provision for overseas mission will be reduced by some 60%, that is from 120 million rupees to 48 million rupees, and the rates of per diem and entertainment allowances will be revised downwards accordingly. Depite Osman Mahomed finn anvi kone si finn ena enn negosiasion gouvernman a gouvernman ant Moris ek Japon apre deversman idrokarbir MV Wakashio. It is on a bilateral issue that we are talking, we are discussing with the government of Japan for a number of issues with regard to the pandemic, COVID-19, which has affected us, with regard to help and support that we can get from the experts from Japan, with regard to the oil spill and with regard to any support, any other support that we will need. Depite Reza Uteem finn anvi konn bann presizion konsernan Muslim Family Council. Premie Minis finn deklare ki li pou inform State Law Office de bann propozision ki finn formile par depite Uteem. A louvertir seans parlmanter sa mardi la, Speaker finn dir ki enn lartik ki'nn pibliye dimans dan zournal Weekend, li reprezant enn infraksion a bann regleman Lasanble Nasional. Lartik la ti raport dan enn manier prematire bann konklizion rapor Public Accounts Committee, alor ki se sa mardi la ki dokiman PAC finn depoze dan parlman. Apre deklarasion de Sooroojdev Phokeer finn vot enn mosion pou refer sa a biro DPP, nou propoz ou enn extre deklarasion Speaker. Through the publication in the newspaper Weekend of an article in its edition of 22nd November 2020, prematurely disclosing part of the contents of the report of the Public Accounts Committee dated 19 November 2020, prior to the laying thereof before the Assembly, that is, at today's sitting, offences may have been committed under section 6(1)(q) of the National Assembly Privileges, Immunities and Powers Act. I move that the matter whereby the article which appeared in the newspaper Weekend be referred to the Director of Public Prosecution for appropriate action pursuant to Standing Order 74(4) of the Standing Order and Rules of the National Assembly 1995. Seconded. Those in favour say aye, those against say no. The ayes have it. Deba lor Climate Change Bill finn kontigne dan parlman zordi tanto. Dan so intervansion, Premie Minis finn deklare ki zis so gouvernman ki determine pou lit kont sanzman klimatik e pou amenn bann mezir konkre pou sa. Pravind Jugnauth finn enimer plizier proze ki pe fer dan Moris, parmi ena asiz lanvironnman, enn komite interministeriel ki'nn met anplas pou sanzman klimatik e li dir ki Metro Express pou mem kree so prop santral fotovoltaik. E d'enn kote, ena volonte politik gouvernman pou konbat bann lefe sanzman klimatik, e de lot kote, bann deba siperfisiel de bann manm lopozision lor sa proze lalwa la ki anbisie ek kouraze. Se lor sa not la ki sef gouvernman finn fer so konklizion. To partisipasion pou eleksion vilaz dimans dernie, li de 57,92%, setadir 312 006 votan lor 538 727 elekter inskri. Se bann sif ofisiel kominike par komiser elektoral azordi tanto. Dan enn konferans de pres, Irfan Abdul Rahman finn fer par de so satisfaksion lor deroulman sa skritin la, ainsi ki depouyman ki finn ena mem zour. Irfan Abdul Rahman rapel ki se dan vilaz Banane ki finn gagn pli gran partisipasion ek to pli feb se dan Le Hochet, Terre Rouge. Komiser elektoral finn deklare ki li kont fer rekomandasion pou ki depouyman fer mem zour pou eleksion minisipal ainsi ki pou eleksion Lasanble rezional dan Rodrig. Ou pou gagn plis detay dan zournal 19h30. Nou revinn asterla lor parkour enn zenn ki ena 25 an, Lovilen Soopramanien, finn eli an tet de lis pou eleksion vilaz antan ki kandida indepandan dan vilaz Bramsthan. Nou get reportaz Azagen Rangen avek komanter Farah Konay. Li enn de bann kandida indepandan ki finn eli an tet de lis dan dernie eleksion vilazwaz. Lovilen Soopramanien, ki bien kontan zanimo, ti poz kandida dan vilaz Bramsthan. Mo pa ti panse mem premie ki mo pou resi vinn dan tet de lis. Toultan mo ti panse kapav 7, 8, swa 9em mo ti pou ladan. Sipor ki mo gagn bann dimoun ki vot mwa, mo trouve ki bann la ena konfians lor mwa, pou ki zordi enn indepandan resi vinn tet de lis. Sa zenn om 25 an, ki lene enn fami trwa zanfan, ti fer so kanpagn atraver Facebook ek WhatsApp. Li ti osi organiz bann reynion prive kot li. Lovilen Soopramanien satisfe ki li finn rekolte 960 vwa pou so premie tantativ. Sa kat group ki monte la, tou bann bon dimoun, bann kamarad ki mo kone, we. Me zis pou evit, we, nou gat lamitie ant sa bann dimoun la. La mo dir non, plito mo poz indepandan, koumsa ni kikenn ti pou kapav dir mwa, be, mo pa vinn dan to lekip, mo pa vinn isi, mo al laba. Bien aktif dan domenn sosial depi so adolesans, Lavilaine Soopramonien, enn profesionel dan linformatik. Li dir li pou travay dan lintere so vilaz. Vi ki pou ena enn personn ki pou o nivo District Council, li pou deza pe pou amenn nou bann proze, li pou portparol limem. E nou, nou pou propoz nou bann lide, nou gete ki requirement nou popilasion Bramsthan pe bizin. Lerla nou pou aporte devan e kot pou bizin sipor le minis, gouvernman, nou panse nou pou kapav. Nou pou travay avek gouvernman. Proteksion lanvironnman ek bienet bann dimoun vilnerab fer parti bann priorite sa zenn reprezantan Bramsthan. Se enn desizion ki Lakour Siprem finn rande yer. Ziz Nicolas Hossan-Belpo, ki finn sieze an refere, finn rezet demann Shampersan, ki Chief Technical Officer dan MBC, pou enn inzonksion interimer kont direksion MBC ek Anuj Ramsaran, ki an konze volonter aktielman. Dan so demann, Shampersan ti pe oule enn lord depi lakour pou anpes MBC fer enn komite disipliner kont li le 30 novam 2020. Komite disipliner ti met an plas apre enn desizion board pou sispann Shampersan, sete le 19 oktob dernie. Yer donk, so demann inzonksion finn rezete. Migan Bonapanaiken. Demann inzonksion ti ekoute an sanm yer. Ziz Nicolas Hossan-Belpo ti apel bann diferan parti, notaman plegnan Shampersan, de defander, MBC ek Anuj Ramsaran, ek de ko-defander, Sandrine Valère ek komiser lapolis. Dan so desizion, ziz note ki plegnan la finn sispann de so bann fonksion le 19 oktob dernie. Dapre so afidavit, se pou enn ka arselman. Shampersan alege ki bann akizasion kont li viz a detourn lopinion lor enn insidan ki inplik deziem defander ek limem. Li finn osi informe par MBC le 12 novam dernie ki li ti bizin prezant li devan enn komite disipliner le 30 sa mwa la. Dan so lord, ziz sit enn presedan zizman, kot dir ki bann dimoun responsab direksion enn lantrepriz, zot pli amem pou zer li ek bizin ena liberte pran bann aksion disipliner ki zot estim apropriye. Ziz davi ki lafidavit zire par Shampersan pa demontre ki ena enn koneksion ant so plint kont Anuj Ramsaran ek bann akizasion arselman ki'nn porte kont li par enn anplwaye MBC. Ziz note osi ki rapor premie ko-defander Sandrine Valère, ki'nn prezid enn komite intern lor linsidan me 2018, finn konplete. An dernie lie, ziz trouve ki demander la pa finn etablir ki MBC finn anfrenn so rol an invitan Shampersan pou reponn a bann akizasion ki ena kont li. Li pou bizin prezant li devan enn komite disipliner le 30 novam pou alegasion arselman. Bann rezon ki pe motiv desizion rezet demann inzonksion interimer, Shampersan ki sispann de so bann fonksion aktielman, pou bizin pey bann fre sa kes la. E nou mark enn poz pib aster la. Nou tou nou ena lide. Nou tou nou anvi reisi. Me li dimann kouraz. Nou, bann prodikter lokal, nou ena savoir-fer. Vinn dekouver bann prodwi de kalite de bann artizan lokal ek enn variete de prodwi duty free an vant dan Local Expo le 26, 27 et 28 novembre dan SVICC, Pailles. Navet gratwit depi lagar Rose-Hill ek Port-Louis. Un événement Mauritius Duty Free Paradise. Apre Lamerik ek Larisi, Lasinn kapav vinn trwaziem pei pou ramenn bann esantiyon de lalinn. Lasinn finn anefe lans ver lalinn enn sond dan sa kontex la. Avek sa mision la, Lasinn pe esey alafwa relev bann defi teknik ainsi ki bann defi siantifik. Aster la nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou res kouver dan bann landrwa ki expoze a divan e pou ena inpe ti lapli. Tanperatir minimal, li pou varye ant 17 ek 19 degre lor plato santral ek 21 a 23 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 23 a 26 degre lor oter ek 28 a 31 degre lor litoral. Mare pou ot 22h44 ek demin 10h45, li pou bas 17h16 ek demin 4h28. Soley pou leve demin 5h20, pou li al kouche demin 18h33. Et c'est ici ki nou zournal termine. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonn sware.